Сам попросился на беседу. И в какой-то момент сказал: «Вы знаете, просто я для себя увидел и понял, что Чечня эффективно развиваться может и быть свободной только в составе России». Я сам сначала даже не понял, о чем он говорит. Правда ли, что вы раньше сказали, что каждый чеченец должен убить 150 русских, чтобы попасть в рай? Нет, я говорил в 95-6 году, призывал чеченцев убивать столько, сколько вы можете. Я не говорил 100, 150, 200, я говорю, сколько можете. Я тогда призывал к джихаду. Так что это тоже не секрет. Но 150 я не говорил. Ахмаду-Хаджи поверили? Вы знаете, он был очень искренний человек. Можно было, конечно, не верить, но поверил, потому что он производил впечатление надежного человека, верного своему слову. Он был такой, знаете, ну, такой мужчина настоящий, который внушал доверие. ГӀазкхаш тахана латтой вайн тӀехь къизал? Ма латте? Вай латте. Хьажал, гӀазкхаш латтош къизал ю. Ахь хӀунда ца дуьйцу цара бойуш болу имамаш, цара бойуш болу юьртдай? ГӀазкхаший? Нохчаш. Ну, гӀазкхаш ма бай. Уьш хӀунда ца дуьйцу? Иза шиъ хӀунда ца дуьйцу? Хьуна ма ца хов ас. Хьо правозащитник. Хьо хилча, шиъ агӀо йийца ма еза. Ас шиъ агӀор йийца. Если ты защищаешь права граждан и людей, должна говорить о всех нарушениях. Ас шиъ агӀор йийца. Нет, нет. ХӀунда со тӀом чекхбаккха гӀерташ ма ву. А царна тӀом хилар гӀоли ду аьлча. Седарчий тӀехьеда, дараш хьаладовла, лачкъо хӀума а ю, ядо хӀума а ю. Вай, и аш хӀокхахь мохь бе, Зайнаб, ас иза президентига оперативно. Бийца, Дала хӀаллакбахьара, чу балийнарш бах ас, уьш, Зайнаб, уьш чу балийнарш, уьш. Делахь дуьйцур ду. Иштта и бохуш лелаш ву со. Уьш дезачу нашен вара Дела неӀалт. Те решения, которые вместе с вашим отцом, тогда еще президент, согласовывал. Если бы не те решения, какой сценарий ждал Россию вообще в целом, не только Северный Кавказ? Если вовремя, в нужное время не стал бы Путин президентом, то я считаю, что мы потеряли бы Россию. Потому что для этого делалось все. В аэропорту, значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно. Ахмаду-Хаджи поверили? Вы знаете, он был очень искренний человек. Можно было, конечно, не верить, но поверил, потому что он производил впечатление надежного человека, верного своему слову. Россия йовза, йовза ма еззара. Цундела и хӀун пачхьалкх ю, цара лелош ерг хӀун юьхь ю, оцу тӀехьа диллина дерг хӀун ду, шаьш шайн гучубаьхна цара. Дала гучубахийтина цаьрга. Муьлхха нах муьлш бу? Муьлхха нах дера бу, и керстанаш хьалхабовла лелаш берш, церан гӀо деш берш, церан дакъа лаьцнарш. Муьлш бу уьш? Уьш дера бу, бусалба шен вежарий а битина, керстанаш гергара бина лаьцнарш бу, боху Дала Къуръан чохь. А это людям не понравилось. И в конечном итоге они сами пришли к выводу о том, что уж лучше быть вместе с Россией. Те решения, которые вместе с вашим отцом, тогда еще президент, согласовывал. Если бы не те решения, какой сценарий ждал Россию вообще в целом, не только Северный Кавказ? Если вовремя, в нужное время не стал бы Путин президентом, то я считаю, что мы потеряли бы Россию, потому что для этого делалось все. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على الدوام. Делера салам-маршалла хуьлда. Массо а бусалба вежаршна, йижаршна. Тахана вай цхьаьнакхетар, вовшахкхетар, вайн массарна ма хаьа, вай дай махках баьхна де ду. 53 шо хьалха цхьана а хьесапе, цхьана а чоьта а ца беш, сийсазаллица, къизаллица, шайн ма-луъу, шайн луъург тӀехь дан а деш, вай дай махках баьхкина ду. Уьш махках баьхнарг керста ву, вайна тӀе тӀом беанарг керста ву. Тахана хӀокху чохь вайна юкъе зулам хьийзош берш церан накъостий бу. Шу тахана нохчийн къоман эскар, къоман кӀентий ду шу. Шуна тӀехь ду тахана массо а хӀума, доккха дукъ ду шуна тӀехь дерг. Шуна массарна а, хӀоранна а хаа дезаш дерг цхьаъ ду. Муьлххачу хенахь, махкан халкъана тӀе кхерам беанчу хенахь, юхадовла шайн меттиг йоций шуна хаа деза. Юхавала мега бохуш ойла йолуш верг шуна юкъахь хила ца веза. Шух тешна дуккха баккхийнаш, кегийнаш, гӀийланаш, нохчийн эскар ду-кх бохуш, шуьга хьежа а хьоьжуш, шух тешна Ӏаш бу. Делахь хӀума тӀедеанчу хенахь шуна шайна коча а доьллина Ӏийр долуш дац халкъ. Халкъ шуца ду, шу къоман эскар ду. Тешаме хилар уггар чӀогӀа нохчий бохучу оцу дешан маьӀна ас цхьа ши де хьалха сайн къамелехь дира, нохчо, вай нохчий ду Дала мукъалахь, бусалбанаш а долуш. Деккъа цхьаьна оцу дешан маьӀна вайна хиъчий, вайна кхин хӀума а ца оьшу. Тешам, лерам, оьздангалла, майралла, деналла, ша дерриге а оцу цхьана даш чохь ду маьӀнаш. ТӀаккха и дош, и маьӀна долуш долу деш къомах волуш волу стаг оцу дешан маьӀница вуьззина ша дӀавоьдуш хила везаш ву. Дала аьтто бойла вай. Дала шаьш долчу меттехь вовшех тешар лойла шуна, шу вовшех тешаш санна ца хилахь, уллехь волу накъост тешаме ца хилча, цхьа а дом дац. Уггар коьртаниг тешам. Иза тешам ца хилар мунепакъ стеган белгало цхьа белгало ю. Мунепакъ стаг муха вовзар ву аьлча, кхаа хӀуманца вовзар ву аьлла, муха хир ву иза? Къамел деш хенахь пуьчаш буттуш хир ву и, йина чӀагӀо йохош хир ву иза, шега дӀабелла тешам ма цунна ямарт хир ву и боху. Шуьга дӀаделларг къоман тешам шуьга дӀабелла хилча, шу къоман ямарт хилча, иза мунепакъ белгалонех цхьаъ хуьлу. Дала уьцунах шу, халкъ, массо а бусалба Ӏалаш войла. Дала аьтто бойла. Дала бусалбанаш дойла вай. Амин. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дела реза хуьлда. Поверил, потому что он производил впечатление надёжного человека, верного своему слову. Мунепакъ нах, мунепакъ нах муьлш бу? Мунепакъ нах дера бу и керста нахана хьалхабовла лелаш берш, церан гӀо деш берш, церан дакъа лаьцнарш. Оцу нахе кхаъ баккха, оцу мунепакъ нахе, вай элча боху, вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, лазош хила долу Ӏазап къематдийнахь царна хирг хиларца кхаъ баккхахь, муьлш бу уьш? Уьш дера бу бусалба шен вежарий а битина, керстанаш гергара бина лаьцнарш бу боху Дала Къуръан чохь. Аша ма алийла боху, Делан дуьхьа араваьлла волуш волу стаг и дӀакхелхча, и велла ву ма алийла аша боху, и велла вац шуна, и дийна ву шуна тахана гуш вацахь. Вайна тахана оьшуш дерг хӀара ду, хӀара гӀазот ду. ХӀокху чохь бусалба пачхьалкх хир ю шуна, хӀокху чохь керста ара а вер ву шуна. Амма оцарна гӀо деш берш, уьш дуьнен чохь, эхартахь юьхьӀаьржа хир болуш бу. Амин. Аллахумма амин. Керстий, мунепакъ юьхьӀаьржа хӀоттабойла. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Я Кадырову и его администрации не отвожу никакую роль. Кадыров родился на свет мунафиком. Таким его сделал Аллах. И сегодня роль он определил сам себе. Роль национал-предателя и изменника нашей Родины. И он будет проклят. Проклят, Кадыров. Ты же свинья, ты предатель своего народа. Без мести это, безвозмездно ничего не будет, ничего не будет. Кадыров, ты предался, шкура ты предательская. Вот это слёзы тебе отольются. Будь ты проклят, твой род. А, монета, да, у нас у русских так положено. У нас у русских так положено.